Gdje ste ljudi? Evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta. U ovoj epizodi ćemo igrati Block Hunt i odmah krećemo normalno. Sad ćemo biti kokoš za početak, pa ćemo onda biti nešto drugo. Hajmo sad biti nešto drugo. Au, ne možemo, nema veze. I da li ovdje ima prozor? Evo, sad smo ovo, uspjeli smo doftiti. Au, dobro. Imamo još vremena da se sakrijemo neđe. Evo, tu ćemo odmah iza ovog. A ne, zapravo, pošto snimam, hajde da malo igram. Hajde da budem kokošova. Eto. I hajmo i sada gledati kako se oni pate i kako se muče, razumiješ? Da nas nađu. Mene i ove plave, razumiješ? Evo opet kokoš. Kokoš ovdje radi parkour, razumiješ? Ali nema veze. Sad smo sjeno. Ili sjeno. O, evo lika. Idemo ga pokušati pogoditi. Pobjego je. Pobjego je. A šta čovjek uradi od mape? Bože dragi. Evo ga. Će li doći do nas? Ćeš li doći do nas? Joj, ti pleme tvoje, razumiješ? Oj, bože. Eno, pobježe mu. Pobježe mu ono, brate, onaj njegov, razumiješ? Blokić. Da ja uzmem ovo. Se pretvorim u pajceka. Rođa, razumiješ? Evo sad on ovdje ovo isprobavjeriše. Ali neće on, ja mislim, mene moći naći. Eto ti. Evo ti ovo. O, evo ovaj me je našao. Bježi. Jaj, sad sam ovaj. Oj, što mrzim ove, bože dragi. Sad možemo mi pobijediti ili ćemo biti ovako izjednačeni. Sad ćemo vidjeti. Sad moram da tražim. Brzo i moram da budem... Oho, evo je. Evo ovo je. Jeli? Sti, nije. Ovo nije. O. Ne znam gdje su. Evo, našao sam, a ubilo me. Idemo dalje. Znači, sad ćemo mi da pobjedimo, ako se gleda ko ima više onih. Znači, normalno da ćemo mi... O, šta? Normalno da ćemo mi sada pobjediti. Što se čuje ovo? O, eno je. Ja mislim da je ovo. Nije. O, čuda, bože dragi, razumiješ. Idemo unutra. Nešto mi zabagovalo. Ali nema veze. Znači... Zazam se. Ovo je malo prekinem, to je ono ko da mi baguje, ali... Koko hojderi, hljebe i bože, razumiješ. Hajde idemo sljedeće. Hajde malo se zezamo s ovim lopticama. Idemo gore. Hop, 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 hop. Op, šta je ovo? Nemam pojma. Ne znam. Hajde idemo još gore. Op, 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 op. O, šta je ovo? Ajde idemo mi krenuti igrati. Sad smo čika lubenica. Sad ćemo da budemo svinja.
Znači, sad ćemo da budemo šminja, švajne. Ne, bit ćemo vozna. Znači, bit ćemo vazna. Pošto je mazna mnogo mala. Zapravo vazna. Oj, Bože, dragi, ne, može tu. Znači, samo ovdje ćemo stati i malo ćemo da čekamo. Malo ćemo da mi pričekamo njih. Ovo može? Može. Jel ovo može? Može. Normalno da može. Normalno da može. Normalno da može. Normalno da može. Op, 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 op. Hajde malo budemo svinja da se šetamo. Oho, evo i ovdje. Evo i Ivana ovdje nama, razumiješ? Ali nema veze. Znači, oni su mnogo glupi. Pa valjda neće da nas primijete odmah na početku. Znači, hajdari su mnogo glupi. I eto. Sad ćemo da mi ovako zarađujemo gemsova i gemsova. A oni to neće da primijete. O, nemojte gledat u mene, krmad jedna. Ubijem li ti? Oj, bježi djete. Znači, Bože nose, razumiješ? Znači, blok lubenice bježi. Da li on ide iza mene? O, eno ga, joj, Bože dragi, razumiješ? O, dobro. Izvukli smo se, kao što sam rekao, oni su mnogo glupi. Ni sad me neće primijetiti, pa zovu sad. Oj. Evo ovo hoće da bude moja, o ne. Hajde da budemo rađe ovaj blok. Ne, oj, ovdje se taj blok ne može staviti, bok te. Oj, ne. Ne znam evo može ovako, ali to isto ko da je si Bože. Ali ne veze, hajde da mi ovdje malo njih pričekamo. Hajde da vidimo ovo. Evo ovo već sad ne valja kad su oni u blizini mene. Zato jer mogu me ubiti. A ja onda moram da bježim. I evo, pobjegao sam i evo, pobjedili smo. To je to. Znači, hajderi su pobjedili i to bi bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!